Kalombo vre mwane vre bali shani bonse? Twarumba umfweni na lelo nabwela. Nshishibe nga ni bucintomfwa, nshishibe umutima, ubufyashi ebo ndelilila. Mwe bafyashi banandi, lelo ndetampila kuli bashimapepo. Mwe bena Zambia ndetila kutikisheni. Nga filya lyonse nanda ukutila ukwali nsoke takwafwile umuntu. Kano ilyo abantu bamo balelanda mwatala mwakutikisha. Na kale na kale fye na kuli na ku musubwa Yesu ilyo ali pano pa calo kwali ba profeti. Ee, e aba basakamuka nomba ba profeti, na babomfya imiti ni ba profeti, na bafwaya shani. Nomba kwali abalesoka ati kukaba umwana wa muntu ilyo akesa. Ico balecitila filya ni pa kutila bateyanya amatwi ne mitima na menso ya bantu, pa kutila bamona pa, pa baleisa, bushe e uyu? Bushe ni we uyu? Bushe pantu na kuli Paulo, na kuli ba, ba, ba David, bonse balya na kuli ba Moses, abantu balelanda ati, bushe e uyu balanda uyu? Nomba ica mupamba, kwaisaisa umuntu uo tabalesubila no kuti kuti afyalwa. Eh, aisaba ni Yesu. Bati no kuti uyu mwana Maria, uyu mwana wa mu bucende. Yesu uo balelolela, bafilwa ukumwishiba, batampa no kulamubepesha ubufi. Ni ka mwana Yusufu kapala wa mbao. Ni ka mwana Yusufu kapala wa mbao. Ndefwaya lelo nande pali bashimapepo. Te kuli bashimapepo bonse. Abo abakonka icishinka bashimapepo, abo abakonka Lesa, balacumfwa bwino. Tulefwaya tufumye, tusobolole ing'anu shifume mu fisoso. Pantu no muntu uya mu kusepa, nangu ilyo tukolonganika amataba, tatukushila kumo ne mipyeti iyo. Nomba nga ca kutila na mwalibyala tamulati musombole, fyonse fiitwa amataba. Takwaba kutila yo amataba iyo nayafunda, amataba ne mipyeti baitila kumwe ati mataba. Takuba ukusobolola. Nomba eli yomini amataba batampa nomba ukulasalamo, balebulamo, balebulamo. Baleyeta nomba ukutila iwe wibule fisoso ulebika mu mataba. Ala mailo yo waleita ati amataba nomba yaba fisoso. Ee, balesobolola bafumya nomba amataba ayene yene bayabika yeka, elyo ne mipyeti yeka. Elyo imipyeti filye fisoso baleshiba ifya kuficita, kuposa amataba balayabika bwino. Elyo nalayeni amataba nayo yene elyo baleya mukutongola tabayeyapakila kumo ne miseba nako kwene kula. There is a process. Leadership is a process. When you start, don't think you are ripe enough because you are in. No, it's a process. At the end of the day, when you fail to deliver, they will throw you just the way we do to the cobs. I mean, to the dirty, so that it doesn't mix with the real grain, amataba. Nomba ndefwa nande, echo nalandile ifyo ndefwa nande kuma pastors, the clergy, ama bishops, mwe bantu bakwa Lesa. Te kufwala icikolala mu mukoshi ninshi wakwata Lesa. It is impossible. Icikolala cila cilangilila fye icakutila, oh, uyaba mwibumba lyabafwaya ukupepa Lesa. Pantu ine nga bansanga fino ndi balalanda fye ati katwishi ukapalala uyu ukwabomba nampo abomba kwita. Nomba nga paba cimo batampa ukutunganya ukutila hey, aba ee ni bashimapepo, pantu nabakwata akabuta pa mukoshi icikolala. Nomba tabaishibe kwene church icoyako, elo nefifuma muli cilye church nefyo mupepa tabafishibe bwino bwino. Efyo nacilalanda. Nomba caba amataba nga mwayabyala yonse mataba ne filemena kumo ne mishila. Iwe naoca amataba ku muti uyu wacilafuminisha, acilafuminisha ku wacifusha bati bacifuminisha ku mataba, tabacicita, tabacifuminisha kuli lilya lilye taba iyo. Bashimapepo mwatusebanya bamo bashimapepo. Ee, mwaba mwibumba, mwalibika mwibumba lya bashimapepo. Nomba bambi muli mipyeti. Amataba ya bashimapepo ba yalisoboloka, tulayamona, bayasobolola, bayabika na mwisaka, yalalolele ukuti yapusushe abantu. Bambi bashimapepo muli mipyeti, muli mpukutu. Neco mwalabele mpukutu ndemilondolwela. Baibo iletila lelo ndefwaya ukuti myebe bashimapepo bengi nabashifwala ifikolala ni bashimapepo. Na ifwe bene fwebo mwasula nifwe bashimapepo. Na ifwe bene mwebalanda ati yo aba makada nifwe bashimapepo. Nomba tatufwaya ukwikata fitatu, tatufwaya ukwikata fibili. Pantu batila uwaikete fibili afwile ku menshi. That's why twatila pali ino nshita katuchite ifya bushimapepo. Tuchite ifya ma politics. Ifya bushimapepo tushile kwa bafikolala. Pantu batila ifya kwa kesa peni kesa. Nomba bashimapepo mwatusebanya. Bambi bashimapepo ico mwayilamo ni ndalama mu mapepo tulemimona. Kwaliba abantu abashemyabo bakana no kupa balebombela Lesa no kumoneka chilemoneka ati kweno uyu muntu wa kwa Lesa afuma mu fyaba nankwe basekelamo topile ati fye nakulabombela Lesa, alechulila abantu, alefunga, alepepa ubushiku bonse bwachafye. Abo ni bashimapepo pali bashimapepo. Nomba tekweba nga batila niwe bashimapepo, nishe mutila bonse ni bashimapepo. Bambi mwe bashimapepo mwatumwa kufiwa. You serve the devil. Why did I say so? Your doings. Bakamishibila ku fitwalo. Ifitwalo ifyo twishiba, twamona ukutila awe uyu te chilemba, uyu ni sepe, filye fibaba ni fisepe ifi. Nomba nafyo fimoneka nga chilemba. Nga naba fitantika apa kuti walamona kwati nomba nga waikatako wapya. Bashimapepo. Bulya bushiku nalimona ba pastor na bakolongana, pali na ba bishop abalechita address balebati ba professor. Hey! Bashimapepo nimwe bakashika bomi. Mwaona muleona ule ichalo, mwaona ula na abantu, mwaona ula na fimbi filefwaile ukuti fibombele abantu. Nimwe bashimapepo imwe. Mwafwale mpapa shampanga mukati muli mimbulu. Musumasuma fyefyo Bible ilelanda. Ati mukabamona bakesa abafuka nomba ifikaba mukati tafyakabe bwino. Ndelanda ifi filya na mwene ba bishop na ba bishop abo baleita ba bishop ama pastors, those pastors for PF. I thank you. You are pastors for PF, not for God. Ama pastors bakwalesa bakwalesa. Babe mu charo cha ba PF, babe mu charo cha kwa UPND ni bakwalesa. Necho namyebele ifyo. Muli ba mumbi munda. Icho mwaila mulya kuwina. Icho mwaila kulya kufwala amasuti. Icho mwaila mulya kushitendeke. Icho mwaila mulya kufwala nsapato ya kwatishira chine sha mitengo. Nga wasanga pastor nafwala olusapato aletensha no kutensha. Bambi baleyana mukunyanta pamala ya bantu lukasa mukutila walapola yo walafyala yo ama fibroids yalaya. Nimwe ba pastor imwe. Nishiri ba pastor bakwisa. Yangu tata mayo bakolongana yo tulefwaya ba president Lungu necho tulebafwaila e president umo wa ule tulefwaya akapwishe ing'anda ya kwalesa ilya akaipwishe elyo nomba kanshi ifwe leo tulesapota imwe. Mwalishiba ing'anda yakwa Lesa imwe? Ing'anda yakwa Lesa te cinyumba nyumba iyo. Eh? Ing'anda yakwa Lesa te cilye cinyumba nyumba. Ifwe tuli mayanda yakwa Lesa. Ing'anda yakwa Lesa iya pa kubala ni fwe fwe bantu, fwe fibumbwa. Pantu nangu njaingila muli cilye church ico bakuula, mukati muli ububi. Fya fye fye, tapakabe nangu cimo icikacitika. Ni mu church, mu cikulwa, emo bailesunka Yesu, bebele we mwana wa mu bucende, pantu bafilwa ukumwimfwa ili alandile ukutila aya malembo mulebelenga yalandwa pali ine. Baumfwa ububi bashimapepo abali mu church imyaka ne myaka, bamusunke mukunse ya musumba pakuti baye mwipaya. Nomba bali ni bashimapepo, bushe baleumfwa Lesa? Abalamumfwa Lesa nga batile awe na chini uyu mwana wa kwa Lesa. Te mulandu wa kwikata icipingo yo. Icipingo chilunda, icipingo chaba mukati. Ya filya tubelenga mu Bible mu cipingo filunda pa fyo twaba, pa fyo tumfwa. Bambi balabomfya icipingo ukonawilako bambi, ukuya na mushenama bayapya no kupya baya ku bubi pa mulandu wa cipingo, pantu tabacishibe. Cimo no kuyabula umuntu uufwile, eyo mwayaibula umuto wa nkoko usuma supu mwaitila mukanwa, taumfwemo ubusuma iyo, taumfwa ubusuma pantu nafwa, ubumi tamuli. Ifi imwe mulecita bashimapepo. Eco ino nshita tutuma churches tumbi utu mulesanga tulanda fye pakutila iyo nga wacita ifi walayaingile ncito, iyo nga wacita ifi walakwata indalama ishingi walanonka, iyo nga wacita ifi iyo ukashita amamotoka, iyo nimbona amen. Nabo balelanda fye toko papa, toko papa, iyo walaupwa nomba line walaupwa. Ayabula akabotolo akalifi ati anointing oil, ukuya mukushita ati 2000 kwacha. Yangu tata mayo ba pastor, imwe mwe mfunda butechimwe. Lesa kuti asokoloka muli imwe mwe balanda pa ndalama. Lesa alelanda ati fwaisheni ubufumu bwa ponse ubwa mu mulu. Ifya mu calo ni mbasela. Ubo icuma kuti mwakwata. Nomba ica pa kubala kufwaisha Lesa. Eco bambi bembila nefi nangu mukatolika balembako na mafilongano fimbi, Yesu pa kucindama atala achula achendwa aichefya. Nangu abalubushi pa kucindama batala bachula bachendwa baichefya balubushi. Aleni twinga bapashanya tulelanda pamulandu wakwe ati aba bantu baluke babe ifyo Lesa kabumba alebafwaila. It's not something to do with the money. It's not something to do with your wealth. It's something that ichingabomba mu mweo obe. Your soul has to be rescued. Kufyo mulelanda. Nomba tekutila yo nga wafukama lelo line walaya kwata chuma. Yo nga wafukama lelo line walaya kwata Lesa. Yo nga tuwafuka. Tefyo chaba. Kuchula ukukonka amashinda ya kwa Yesu kuchite fyachitile utemwa mubiyo ngefi waitemwa we mwine. Nomba mwayaikala yu ifwe natumona fyakuti baleba ati yo uyu wine wachitefi bufi bufi. I'll give you an example of Bishop Chomba. I'll give you an example of Bishop Chomba. Bishop Chomba ngalekutika. He has to repent. But he's a pastor, he's a bishop. But he has to repent. Pantu ilishu iliatila, one of the commandments says, thou shalt not lie. Wilabe epo obufi. Akanwa ka mwina Kristu kasale fya kulanda. Akanwa ka mwina Kristu kasale fya, amenso ya mwina Kristu kasale fya kumona. Amenso ya mwina Kristu, emino ya mwina Kristu isale fya kwikata. Napa kunyanta. Ili watu ubepyo obufi wa umfwa Lesa mukati akweba. Ukutila wilabepa, awe wibepa. Uko walaya ni ku bwafya, wishibe ninshi uli na Lesa alekucita guard. Ilyo tuya ku church mukukolongana mu cikulwa, ku kuyalanga icitemwiko ico Lesa amikulila pamo no kwendela pamo. Nomba imwe mwe bakolongene mwatampa ukulabepa ubufi. Muli ba bufi, Lesa akayamoca. Ifya kwa Kesa, yes, balanda ati mupele Kesa. Mwe baba no kutungulula, intungulushi ine ine yaba no kutina Lesa. Nga batile intungulushi tabasala, tabatile ubutungulushi bwa muchechi, tabalanda ati ubwa pa company. Ah ah, ubutungulushi buli bonse, onse uwiminine pala pa ntanshi alelanga abanankwe, ukutampa pali babili nelyo batatu, ninshi ulya muntu ni ntungulushi. Nomba nga afilwa ubutungulushi, teti abomfye fimo nangu indalama pakuti bamutemwe, nangu abule fimo pakuti bala bantu bamukonke, ninshi ailetelela. Nakokwesha sana limbi pakulanda ifyo. Nomba ndefwaya ukulondolola pali balya abaiminine. Mwaliumfwa imilandu imwe bene bashimapepo, mwe ndecita address, mwe balelanda bula bushiku. Mwaliumfwa ilyo Lesa apele Moses ukutila tungulula utwali abana bakwa ababa abana ba Israeli ku Kenani. Alandile fya opene no kupwa chapwa. Ilyo atampile ukuya, bonse baishibe ukutila ni Moses akayafisha abana ba Israeli ku Kenani. Icacitike caibela. Moses bashingulwike inshiku 40. Tafikile ku Kenani. Abailefika ku Kenani, abakulile no musumba ne ng'anda yacindama ya kwa Lesa ni bambi. Moses had in history. Nomba tatulelanda ati Moses tabombele, alibomba, nomba tailefika ku Kenani. Apo bali no kwenda limbi umulungu umo, bapwe nshiku 40, that is imyaka 40 years. Bambi ninshi no kukota balikota, pantu pali 40 abaimine pali limbi 60, 50 balikotele no kufwa bafwa. Nomba nga kwenda lelo twenda nendeke ukufuma kuno twaya ku London ubushiku bumo, 9 hours twafika. Nomba bena 40 years, pantu Lesa wankama pakutila sobololemo abakwe, ukubafumya, ukubatwala ukusuma. Even in leadership, bashimapepo, mwionaula abantu, mwifulunganya abantu. Mwaya mulya, yo tulefwaya mukavote wakuti, yo tulefwaya mukavote wakuti, yo pantu nabamipele indalama. Indalama chiwa kuti twafibomfya. Caba nga bantu abalefwa abakwete imfuti baleya mukwipaya inama, kuti bapikila kwenama, baocha, balya, baumfwana bwino. Nomba nga yalukila pa muntu ilabipa, bali nokuti chilwani ichi. Nga bakusanga nemfuti bakwikata nokukwikata, bati bambi balebomfya ile mfuti kuti ibombe bwino. Mwionaula abantu, twapapata, sungeni abantu. Aya election yaleisa, lekeni abantu basale n'emitima yonse. Don't force people to vote for yo bantu ulya is humble. Lesa eka eumona emitima yesu bonse. Nomba bakamishibila ku fitwalo. Inenga naliba bwino, abana bandi batuka fye abantu apo kawila pa chipanda, ninshi naine wine nshaba bwino, nafisama fye, nafwala fye impapa ya mpanga, mukati ndi mumbulu, nsubasuma fye. Pantu umwana wa ng'wena afwile okuba ni ng'wena, mwankole teti afyalo enkunda iyo, efyo yaba. Now imwe mwe bakumene, yo icho twalandile ifi tulefwa bakula iyo nga nachilalanda ati bashingulwike emyaka 40. Te Moses wachitampile okusenda abaisraeli wakulile chile chechi. Balungu nga balichitile bwino, balanda ati tulekula echechi, twalachita ifi, twalachita ifi, balichita fye bwino mwakupepela. Nomba te kutila iyo pa kuti nkafumepo mpaka nkakuule, nkapwishe ici. Na bambi bene balishiba Lesa, na bambi bene balatiina Lesa, na bambi bene kuti batemwa ukutila babomba ifyo ba Lungu balebomba. Nomba te cingalenga abantu ukuvotela umuntu pantu alitile iyo natukuule church. Eh? Pantu ababa no kukuula muli myaka inga nomba? 10 years ababa no kukuula nga tabakuula. Aya mama tulemona tabakuula fye mu mwaka umo, abantu balashitisha namo. Nomba imwe mwe bashimapepo mwe batangile pa ntanshi mwe balelanda iyo tulefwa bakule iyo worship center iyo, pantu balilanda ati bakakula worship center. Emwe abantu balalile bashibate no kushibata bati iyo bakakula worship center iyo to twala bavotela. No, that is not the case. Find another case. Find another praise that would convince people that really ichilelenga nichi. Ninanda ati chila muntu ni litempele lya kwa Lesa. Ili abantu baleilishanya pa mulandu wa butungulushi bwenu. Imwe mwe bali mu butungulushi, mwe bakateka, ba minister na bambi abashala. Ilyo baleilishanya, muleonaula amatempele ya bantu. Abantu balefilwa ukuya ku church pantu shikwete ifya kufwala. Iyo pantu tabakwete ifya kulya. Abantu balefilwa ukutasha Lesa. Finshi ndetasha Lesa pantu bambi balalanda nshita namba okupepa ine tapaba nangu fimwe ifichitika pantu bambi balababepa ati yo nga waya ku church ulo walakwata indalama. Awe. Ukuya ku church kusamfya umweo obe ulekula wa mukati. Panuma ya ifyo nga wakula umweo mukati, ninshi watampa no kutalalika umweo obe no mubili kumo, watampa ukulamoneka umuntu utuntulu uwalondoloka mukushalikisha. Elo Lesa akupela amano aya mukuya mukubomba fimbi. Not muletumfya abantu yo pantu nifi, yo pantu nifi. Ala. Bula bushiku nalelanda pa ndalama isho balepela abantu, balefolesha abantu. Ishi ndalama balefolesha abantu tashalipo, shatula kwi? Nga chakuti uleba ati nshikwete umucele, nshikwete umucele, basi namulenga nabesa mukulomba umucele, iyo nshikwete umucele. Ila wala balaya, elo eba teo samubulepo tuli tunono. Kuti batila awe batanifya aba, ngo tutwafuma kwisa bachitila na twakulubula kula pa nshikwete. Lekeni ukubepa abantu ubufi. Imwe mwe bashimapepo nimwe mwaba no, nimwe twaba no kutungililako. Nimwe mwaba no kushimya umulilo. Nimwe mwaba no kweba abantu baleumfwa icitalaliko mukati. Nomba nga mwaya pa ntanshi pantu fye mulefwala insapato isha mitengo, mulefwala amasuti yene aya mabilioni, muleshita amandeke pa mulandu fye wa kuchusha abantu abo mulebepa ubufi. Fya mu chalo fye fi. Umuntu ngafwa bamushika na fyabola no kubola no mubili batampa no kubutuka. Iyo mwishikira abalume bandi mayo, mwishikira abalume bandi. Bebele oke kanshika yekale mu ng'anda mu mobe. Uluchero ba watampa okununka afumamo walelira omulume. Fimibili fye fita tulefwaya tulefwaya fikaya fimibili tusakamana emyewe yaba mukati. Imichitile mulechitilamo mwe bashimapepo. Nimwe bakashika bomi. Abomi ndelande myeo ya bantu na mushika, nabaluba kuli Lesa, nabashikwa mukushalikisha bakonashiwa no kupwishwa. Uyo mulandu umo wa kutampila pona chilafo kuti nande. Imwe mwe bakolongene, imwe bashimapepo, lekeni ukuchita ifyo muyona ule myeo ya bantu. Muyona ule abena Zambia. Muno Zambia mwali wa mupashi wa kwa Lesa wa kutemwana. Umupashi walisokoloka muno mu Zambia wakweba abantu kutila mulete mwana. Eko batushibile kuti bantu bandi. Nomba nimwe bashimapepo mwayaikala pakati mwatampa okulapatulula. Iwe tauli ifi, iwe tauli. Mulelanda pa filubo. Mwilalanda pa kutila yo we are pastors for this one. Now, how do you serve two masters? Yo ni fwe ba pastor ba kwa Chilambwe. Nga Lesa. Nasumina ye. Mwe ba pastor imwe aba muntu tamuli ba pastor ba kwa Lesa. Pantu pastor wa kwa Lesa ali yonse emini no kuba pastor wa kwa Lesa. Twalaingira mu ma elections. Ama political parties yambi bali yafumya. Tabamonekana pa ZNBC, tabamonekana na pa Prime TV, baisala no kuisala pantu balelanda pa ma opposition, balelanda fishinke file chitika muntu anikane. A lot of media have been intimidated by these people. Now ilyo mulecita ifyo, nga ZNBC fye nga yalilanje, nalileka nokukutikako ZNBC because balanda fye pa PF, PF ulucelo, PF mailo, PF mulelaba ukutila abantu kwaliba abashili nomba bena Zambia. Ifyo chaba president, ngaba president taba president wa party, aba president wa chalo chonse kumo n'ababi. Elo president afwile ayafwilisha, eco tupepela kwati chawama Lesa atupela God fearing person. God fearing person te mulandu wakweba ati nakutumana, te mulandu wakweba ati naichepya ndemoneka kwati pantu Bible yalitusoka ati bakesa mu mpapa sha mpanga mukati mimbulu libyo umutima uli wapusana. Ifi tefo chaliyo. I remember mu MMD they used to allow abantu kuti limbi president ali kundola babikamo mu province imo ine muli amapate nangu 7 nabatekesha ama meeting fiya fichinjafi tulesa mukufika mu PF. Ni nani wabakasuminisha ukukwata meeting? Up to now bena bashinguluka fye, basabanta fye ukupela indalama ukuchita shani, basabanta fye bayoku balelanda ifi bana kuma church ati mwalabamona balatampa okwisa nombechi kwaba ma elections balatampa okwisa. Nomba bayeko shani nga bayako mwabekata, mwasanga abantu bali 4 mwabekata ati yo unlawful assembly. Lera line muya mumaba mulesanga abantu fulu na maule bali fulu, tamubekata bachite fibi kuli Lesa. Mwamukwikata bakaire abalefwe okulanda pa buyantanshi bwa chalo mwayabekata abantu ino nshita mulesanga kubo baletea bola baletamba bola n'abakolongana tamubekata. Umuntu ulefwe alande pa economy ya chalo mwayayikata. Mama mulelanda ati yo tabakampena yo ba opposition banangani balatina baikala mu mayanda nga bafuma mwaya mukubekata mwaya mukuba ichililo muno mukitwe ichililo icha kwa member wa kwa HH afwa mu accident, elo accident for that matter, it was a very bad tragedy. Elo umuntu ende ukuti echa sangwe fye kushika member wakwe bakapokola nabo baima bakapokola shaishiba bakapokola bwechalo ifyo chaba. Ye tata Lesa bena bashana fye napashilingile napashilingomo balashana. You are a professional, police service, mukonke ama rules. Ubwafya nomba muri kino kyalo nabachinja constitution tairi ya kyalo nomba abantu balekonka constitution ya muntu ya ifyalefwaya. Ngabukila kukuso nifyo fine, ngabukila kukulyo nifyo fine. Ni kyalo kya musango shani efira mumfwa umuntu ala alikwata extent iya kutontonkanya kwa ashinta palya ngafika pa climax mwaisasanga ati kwaba ifyongo mwe balengani mwe ntungurushi mwe balengani mwe efili ekibemba kitila akanyelele nga wakafimbila kalasuma tema mumfu obusuma mweka bulabusiku nalelanda God given yo is a God given leader. Niwe pastor wa musango chanu wakwe bati yo bantu balungu ni ba golden ni ba God given leader. Who told you? Who told you? Nilesa nshiyo mumfwa ubufi mubepa fe chila bushiku pa muntu nga ni eche mula mubepesha nomba Bible ni mwebene bashima pepo mulelanda ati thou shall not lie muilabe pa bufi, one of the commandments yaba fe 10 muyeberengamo nomba mulebepa fe pa muntu mailo luchelo mwabepa but balabene balebepa ebo bashima pepo bale batampo okulatasha uyo ni shishima pepo teshima pepo. To hell with his church. Alukeni, tampeni ukutina Lesa. Bonse fye abantu ni Lesa uwababumbile, tupondoka fye. Tekweba ati abantu pa nga, nga bele ku competition iya kusamba ukowa bayafika mu swimming pool, balya ababalilapo ninshi ebaishiba ukusamba. Awe, na bambi abalelolela, because they are competing. At the end of the day, umo alesa wina. Mwacilikila abanenu campaign, elo mulelanda ati iyo tabenda, tabamoneka, iyo tabacita ifi nefi. Uwati alande, iyo leta umunwe nsumeko. Nimwe bapangile icalo bamambala imwe. Calo cesu bonse. Tapaba wasendele icalo pa mutwe wishina nyina ati yo twatwalila abena Zambia. Awe, cesu bonse. After all, icino calo twacisanga fye lifupa, tukolokotako fye no kushala ilikashala. Now ico tukabila kusheshina, tulanda pali Yesu, umusubwa Yesu. Nico alishile shina, atufwila nafweba senshi ifwe na lelo tulemulandapo. Bambi bakamilanda shani nga mwafwa? Bambi bakamilanda shani nga mwafuma mu buteko? Bambi tabakalefwa neshina lelo na mapikicha kumo bakochela kumo pa misango yenu yabipa. Imwe nimwe mwakwato nachilalanda pali Bishop Chomba. Bishop Chomba okuya kukabwe ni bishop nangula nshaishibe yoshe pantu wabaleta bishop ni chimukalamba wa church ili kalamba sana. Nga batila headmaster ninshi ala alikwata ama teachers abamukonka panuma. Nomba Chomba ni bishop, which means alikwata na tuma pastors na bambi na following. Aya iminina kukabwe nokulanda ati yo uyu mulelanda yechi yechi ni satanist, ati shani masonist, ni masoni nshaishiba neve bafirumbula munjeleleko. Uluchelo pabufya bepele bamulambwilapo aba ni permanent secretary, ashaposa na bupastor, ashaposa na bubishop, uyale aya ingila ifindelanda ali kumufulila kumufulile kwali ale kampeno kuba MP wa ukankoyo. Owe bushe ebala twaumfwana mu chipingo Lesa chitalilize fyoni kamoneni ameshinga na yakama kamoneni ifyo yali aya ikalala lye fitumbi ichi chuni batila mwankole twila baba mwankole tulekonke ifyo Lesa aletutuma tulekonke ifye cha abantu balefwa echo bamitumine ichi na michita challenge bachombe chechi balemirira mukaye mukayoko nomba mwishibe nga kwaliba abantu abalanda ati yo aba bantu muri ululupwa mwali babakabwalala mwali bana abatuntulu na mubuteko mwali babatuntulu n'abashiri batuntulu n'ababomfiwa nevywa bantu akanwa kamwe na Kristu kasale fya kulanda nombole bati ne bishop wabepo obufi kukanwa ha la pileni sumenesheni abanenu bakampene fulili ba PF ndeibukisha ku chifubu kwa mu MMD kwali bakunda ba vice president ukwisa bloke nshila ya ba vice president ba PF bapita bakunda batile tatulefwaye fyongo lekeni bapite pantu balubuli epa bapitile ino nshitanira nenga bloka vice president wa PF tabamwikete tabamubikire mu chifungo 175 days 127 tinen nomba fyonse fye fyali kwa tempela shikulu aletila bamwipusha ati epo chili ati epo nchili fwe babi tatufwa bwangu icho tabafwila bwangu nimukutila bakalapile Lesa alimwala sende abasuma bwangu ati limbyala ya mukubifya nomba ifwe fwe babanga ine chilambo. Hey, tata Lesa lapila. Imibele iyi calo muletwalilamo, mwilatamfya mumbwe ne nseko. Mumembe eminine aletelela nabalele. Ulusale lumo lona umwanda. Ba ECZ nabo baliyalala no kulala. Ifwe ilyo twali ba MP, ilyo twali ba minister, ifwe baletuteka, batupela na mafunde. Ba ECZ baisa. Imfumu teshakutwalila amajinga, amamotoka, indalama, ni corruption ifi, ni corruption ifi, ni corruption. Lelo cipesha amano nomba na ba vice president nabakonkamo bele balepela indalama. Nomba ba openly balefolesha indalama, nabafungata kwati masuku balepela. We chalo nobe waseba na Africa oli musenshi. Bakapwepwe batile te lusele balemba fye muli Africa kuti twabelele uluse, nomba teti tulabe tene ati abawelewele nga bafula na bali abamano abashelemo abanono nabo basanguka cimo cine, basanguka abawelewele. Naangusha fye pantu bena balandile nsele. Nomba nshilefwa ntukane uko tuleyata kuli bwino. Imwe bene mwe ntungulushi mwe balwelwila pamulu, pantu mulalya fye mwashinguluka, tamwaishiba no bwali uko no bunga uko bufuma, tamwaishiba ne ndalama mufola uko shifuma. Fisa fya ma allowances cila bushiku nga mulenga mwapya fye kutampa ubulendo pakuti mupange indalama, muyo kumupange indalama. Imwe eco mwaishiba kusambilisha abana benu na beshikulu benu bali kumangalande na fipatala baya kumangalande na fyonse ni abroad. Mwaliyamo mwamusonda, mwaliyamo mu Chipata compound, mwaliyako ku Chimwemwe, mwaliyako ku Kamatipa. Mwalishiba abantu efyo balya? Imwe mwalinyantapo nangu amenshi abo bano kuti mwanwamo? Imwe nangu imisebo bendamo kuti baenda? Ati unprecedented development, ani development nshi, eh? Ifi ifimamo mwaleta ifi mukayemo, bushe fyabena Zambia? Tuchita fye externalize ifi indalama shileya, icuma chileya, eh? Amachito yonse ayamwaleta, bushe yabena Zambia? Yaisa fye yabena fyalo. Abena Zambia baba abasha, babomfi fyabape makampani nshi? Sontenipo kampani ya mwina Zambia muno, tamwaba. Iyo KCM mwapokeyo, KCM mwapokeyo, mukayemo mukayemona ama contractors ababamo bena fyalo. Two abashala ababamo nga bena Zambia ni ba PF. Uwalanda fye ati yo ifi natuchite ifi, ati awe ni opposition, pantu babepesha Hakainde, ati yo nika Hakainde bamutamfya. Ama teachers nabaluse ntchito, ba police nabaluse ntchito, ama civil servants abengi nabaluse ntchito. Nomba chili nomba nachishinta nomba namukubepesha abanensu nga ndefwa fye akafulo kakwe kuyabepa fye naya kuli minister, naye abepa ulya umfweni umfweni aletukana ba president yo ulya umfweni umfweni. Uluchelo wakaele bamutamfye ntchito. Kada ewachile pali professional umuntu alichulile, bawishi bamusambilisha mukuchula mukuli baleluka miseke, baleluka amatanda, baleya mukulimina, bamusambilisha isukulu, ayaingile ntchito. Tawali noko nokwalaingile ntchito, mwatampa kubatamfya ntchito imwe. Ala nangu tapasoswa fyonse ifi bufi. Abana bakwa Lesa tababa nokulabepa obufi. Yo muleke obufi, pantu naimwe bakesa mibepesha. Naimwe obufi buleisa bulemikonka, pantu uwanga nolupanga afa ku lupanga, uwanga nobufi naye nakasebana ku bufi. Ili mwalaya pa 12 August limuleya, elo mukesa ishiba ecalofo chaba na balabani abamisekela bakabutuka bakengila na muchani. Mukepushe RB State House mulya ine naima nati aba bonse aba mulemona ama ministers balemibepa ati ifintu fili bwino, balemibepa fye obufi. Muletwipusha fwe bali panshi. Fwe bali pa ground, abani ba muli ilyo pite, ico balekabila kuli ati shut up, iwe niwe PF. Shatalanjamo mu PF. Ino nshita ba Rupiah Banda balishiba. Abalesekela bachiluba bapela na mayanda bachita na chani bali na pantanshi baisa balukila ati nikalazo. Abali na Kaunda bamwalukila balamutuka nensele. Echo leadership yaba no bakashite timusambilire kwa chintu chimwe imwe. Yo kwena yo kulya kwala fisholu kufwe. Yeah. Pamulandu wa kulya tulefwana ifwe tukeshibe fyalowa apo pene fye muluwila fye musakana fye musakana fye kambu ilya toloka isasanga panshi na pako sabwerelapo GBM atoloka asanga panshi na pako sabwerelamo kapita isa fulumuka ebele kulyoko balelyoko ndeya alanoko ninoko nangu takwete ninoko ngole apane bati ebalya bwino ebama be batatu ola ichusha fye ubushiku bakakutamfya ati iwe wachiramo okupula. My message is, mwebena Zambia, nabema babema bamambala no ushalemoneka natampa okumoneka nemiti yalaisa mu makiliniki umushaba na mahospital nenchito balaingisha fake balamingisha bambi balebe ati yo ma coordinators coordinator muli 2 months nga ma elections yapa bakaleke ba teacher baikala ama abana besu ama graduates from the university, they are languishing in the streets here. They are now becoming street adults, street professionals. Bakamingisha lirali linombolo balabuka yo twalaingisha 5000 police officers yo twalaingisha shani shani bakuti they use the same police officers to attack innocent politicians. Mufwafye okwikala bamitumine okutira imwe mukayekakatira palapeni eh? Mufwaye obwembya bamikapelo mwafulumukapo kabiyeni natutendwa imwe kyo tulefwaya echalo chikabe bwino nawo ngaisafirwa uleisapo nawo tukamufumyepo mpaka tukasange omutuntulu nga fila twasangile mwana wasa kwena nangu balemubepesha aliyeshako noti aba baisaingisha fye nomba balyafye balya bakankale chipesha mano nga mwatimuye mubepusha ama ministers bonse fyo baile mulya mubepushe mukatale mukepushe uyu provincial minister Lusambo kutira ushe watulile kwi nga ya mayanda yonse wakula nendalama shonse shafuma kwi ifa muri bu minister tatwashimwene na lero tulechu bena shafuma kwi sani magic nshi babomfya ba minister Kampyongo Minister of Home Affairs uko wali mutale mulemona abantu balamona ifya munda ya muntu tafilala fya munda ya nama yefilala tukebukisha n'abana benu bakesalanda ukutila ifwe bata twalesambilila fye twalekala panshi nomba ya masukulu mwayako elo munwe fintu nomba fyani no mutengo echipesha mano kuya mu Malawi umutengo unono tabakwata na kopa na shani na shani fuel mu Tanzania malalanda tiyo pantu ili kusi mu Angola Zambia fye yako so mutengo yeka twanakana imwe leso kwaba wewe watuteka mwebe na Zambia na mailo nkesa nakulale umapofye umutula pamo utule ngoma before tamula nchite chintu kwena na ene nishi kwena na ene ni michite chintu ni misopolola ubufi bwachilamo imwe ba minister ubufi bwachilamo imwe ba DC ubufi bwachilamo na bamo ama civil servants balabe ne ma puppets abakutira chila bushiku naba yafukama foni yalira kuli minister ali kusolweze afukama iye ba minister bushuyo lefukamina nakumona ebu puppet mulebebe fishinka. Ba ZNBC muchinjeko na imwe misango, ba ZNBC muchinjeko na imwe mwema radio stations yambi. Atila fye nga mwamona kulayana mukumina abantu ma radio stations. Amakadazi ebaba ama professionals, amakadazi ebaletungulula icalo, amakadazi ebene ba calo. Allah. Kabiyeni mwaya pa 12 August, abalamiletelela makadazi, abalamiletelela ma pastors, those pastors for the president, those pastors for PF. Abakalenga ukuti mukapone ma pastors for the Almighty God, God uwa mu mulu ulya bapepako, eukafwana nabalefwaya ukumifumyapo, pantu imwe mwalibutukila sana ku fya busenshi, fyonse fya busenshi. Mulelanda kuli HH musenshi, mulondolole na imwe ifyo mwalepoka kuli Siya 1. Mulelanda kuli HH palwa kwa Siya 1. Bushiku nshi mwasangile alelanda na Siya 1? Mwe balelanda na Siya 1 from the horse's mouth. Ewalelanda ukubati mwalipoka amaringi no kulaya mukupoka na fimbi fya busenshi. Umwina Lesa kuti aya mukulapoka ifya busenshi kuli Siya 1 musenshi abomfiwa ne ciwa. Ewo tuleya mukulalanda kwati shani shani shani. Ba 7 is there na imwe mufumeni na imwe in the open. Mulande nga chakutila tulefa mutwebe nga chakuti HH tapepa ku 7th day nga te elder. Na imwe mwikelezi. Na imwe tutampya kumisobolola mo ati bambi tamuli ba kwa Lesa. Leka twasabaila bambi. Pantu nga twatampa okulanda tatufwayo okuleka. Mwebe na Zambia bai tatwakamona tukamonana na mairo. Nakulalanda fyalo tabamula fumyo olulimi. Nakulalanda fyame.